Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat iti may kadwa Domingo nga panagururay tayo, panagsagsagana tayo. Ti ay ti mangisalakan, dalosan tayo ti puso tayo, isurot tayo ti aramid tayo, ken tinapudno nga panagserbi tayo. Tada ito iti maikari nga kawes, ti panangururay tayo, ti sasangbay ti Apo. Pagbabawyan tayo nga ron dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Itinapakumbabaan kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, ipaay mo kadi nga awan ti anyaman nga aramid amang lapet ti gagarmi a sumabet iti anak mo. Aramidam kuma tinailangitan asirib mo, ama iturong kami, ama iranod ken Kristo. Iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Baruch. Jerusalem, oksubem ti pagananay mo iti tiyempo ti panagladingit ken panagrigat mo, ket yarawat mo ti awan patinggana kinangayed ti dayag ti Diyos. Isaad mo iti ulom ti dayag ti agnanayon a Diyos. Ipakita ti Diyos ti kinadayag mo iti amin na pagilian iti rabaw ti daga. Kunanan to ken ka iti agnanayon. Agtaod ti talged mo iti kinalinteg mo, ket ti dayag mo iti kinapudnom kanyak. Jerusalem, bumangon ka ket agtakder ka iti tapaw ti bantay. Kitaem no sa dinno ti pangipanan ti Diyos a nasantuan kadagiti anak na anatipon-tipon a nagapu iti daya ken iti laod. Agragragsakda tanalagip ida ti Diyos. Jerusalem, naisina ken ka dagiti anak mo. Ngayon talaw dagiti kabusorda, nagnagnada ngem ita, isubli ida ti Diyos iti dennam. Ket kasdala na dayag nga ari iti trono na.
Imbilin ti Diyos ti panakadusudos ti amin anangato abantay, ken dagiti agnanayon aturod. Pinangaburan na dagiti tanap, tapno iti dayag ti Diyos, agawid as itatalged dagiti tattao ti Israel. Kas panang tungpalda iti bilin ti Diyos, agtubon to ti bakir dagiti nabanglo at pinuon ti kayo, ket linungan danto dagiti tattao ti Israel. Idaulwan to ti Diyos ti panagawid ti Israel. Agsublidan to as iraragsak. Iti panangiwanwan iti asina ken kinatalged na. Ken nalawlaw iti silaw ti kinadayag na. Ti sao ti Apo. Kastaunay akan kantami gapo iti rag-o. Gapo kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. Kas kamlag tagtaga inep, idi isubli na kam ti Apo, idyaysyon. Kastaunay akat katawa ken kantami gapu iti rag-o. Kastaunay akan kantaan mi gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. Iti kasta, kinuna dagiti nasyon. Impaay ti Apo dagiti naindaklan abanag kadakwada. Agpayso nga impaay kada kami dagiti dadakkel abanag, ket anyan aragsak mi. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. O Apo, isubli na kami kadi iti sigod a kinarangay mi. Kas iti panangpunno ti tudom kadagiti namaga akarayan. Ipalubos mo kadi, adagiti ag naglulwa, bayat ti panagmulada, agapit danto asiraragsak. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon, asya awit iti bini, agsublidan to asiraragsak, asya awit iti apit da. Kastaunay akan kantami gapu iti rag-o, gapu kadagiti naindaklan abanag nga impaay ti Apo. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Tunggal idaw dawatan kayo, agkararagak asirarag-o, gapu ti panang tulong nyo kanyak, iti panakaysaknap ti banghelyo manipud ididamo na ikasaba kada kayo, aging gaita. Kapkap na kak, ati Diyos anang irugi, ti daytoy na imbag nga ramid kada kayo, ilepas na aging gaiti aldaw ni Hesu Kristo. Ammo ti Diyos, apudno ti bagak, nukunak nga agtao di ti mismo a puso ni Kristo Jesus, daytoy nga iliw ko kada kayo. Daytoy ti kararag ko may paay kada kayo. Dumakkel kuma a dumakkel ti ayetyo, abuyugan ti pudno a panakamuyo, ken tumutop panakaawat yo, tapno mabalin nyo apilyen ti kasayaatan. Iti kasta, awan tutan nyaman na kinarugit, ken pakababalawan nyo ita, into na aldaw ni Kristo. Punwen na kayto ni Hesu Kristo iti nawadwad abunga, tinaimbaga kababalin, apakay tanukan, ken pakay daydayawan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Dengentay titimek ti Apo. Ang
Ti Apo at dako kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Maikasangapulo ket 5 atawan idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay ijay Galilea, ni kabsat na a Felipe ti agturay ti sakop ti Yoteria, Itoria, Kentraconete, ni Lisanias ti agturay iti Abiline, daanas ken Kaipas ti agdama idi apadi, akangatuan apapadi, iti daytamet la a tiyempo, demteng ti sao ti Diyos ken ni Juan nga anak ni Zacarias, adda idi ni Juan ijay letang, sinursor na amin adiso a madalanan ti karayan Jordan, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket pabunyagan kayo, inkas kasabana, iti kasta, pakawanen ti Diyos dagiti basbasolyo, kas na ilanad iti libro ni Propeta Isayas, ijaylet ang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaaten yo ti pagnaan na, masapol ang magaburan dagiti amin alungog, masimpa dagiti amin abantay kenturod, mapalinteg dagiti killo-killo adalan, matarimaan dagiti lasong-lasong akalsada, makitan to dagiti amin at tao ti panangisalakan ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Biyernes 6. Sinapak nga gapot natay daytay kalalakayan nga pannakaamami di kamanggaan. Apong ko 103 ti tawon na naipunpon. Kagapot ajak nakapkapan kabayatan ti burol na ti pannakalamay na. Gapot agpunpon ti alas 8 na panak ti parbangon. Napangko bilblenisan sa ami orayon di punpon. Nagsasarita kami kadagiti anak na, close kami mapanak pa yung nagbakasyon nak di ayanda. Hindi ko ang kuna DJ may sa latag picture tayo Apo. Wan latag picture tayo. Kuna na DJ may sa nga ni Manong medyo junior na kuna na, agore Apo talaag tayo abungot ko, dahi tinangisit. Taapaya, madikano ti ag picture, no haan nga, no naikat di abungot. Nagkuna ko, nagkakuna dagiti babakit. Apay adda pay la babakit nga ngagsapsapin tata. Nakaabot kay tikas diya nga babakit haan. Adda kanyami idi magmagnada nakasarukod into no kwan nagtader nagkayang inton pumanaw immis bugayam. Talaga nga awan sa pinda idi. Kadinamag ko diya kabaruan apay adda pay babakit nga ngagsapsapin itoy kunak awahanen Father anya nga roden nakapampers dan. Wow, sosyal. Nakapampers da kano awang. Kakunana ni may kunana nga roden diya ka masapul nga agabungot ka no, ta ipaharit dagiti babbakit. Sino pa iti babbakit kada tayo muten ti babbakit kung kuna. Kasubsubyanan mi nga ibagbaga, ti pakaisalakanan ti tao, uray man nga abungot, uray man nga dungaw, uray man nga kararag, wan makatulong tumet. Ngam in the first place, ti pakasalakanan ti tao, di je galad na, di kababalin na, idi si bibiyag. Tauray manunto nga nobena, ti ipaayda kanyam, no talagang adda kurkuri maong mo. Kakaasin to takabagyam nga may karkararag keng kaa. Uri ka manunto nga tugkel ti kandela. Kita ta si bibiyag ka kaapaw. Sakala adda no, adda may tugkel la kandela, sakala makimisa no, adda natay, adda garod plato. Kasano nga ti biyag mo yung kuna na apa yang kasto iti ibagbaga tayo nukit amirisin nyo dagiti readings tayo dati upat nga Sundays. Kadagitoy panawon ti Adbiento anya dati ibagbaga na. Panagsagsaga na anya ti isaganaan tayo dakaming ti umay. Kadagiti panagsagsaga na
igunam-gunam na, ni San Pablo launay ko na idi may kadwang maibasa surat kadagiti Tesalonica, idi napan nga Domingo. Anya ti kunana, ti kararag ko kada kayo, madagdagan ti ayat iyo. Kunana manen kadagiti taga Pilipos, tatta, di may kadwang nga maibasa tayo, kunana manen, dahito ti kararag ko kada kayo, dumakkel dumakkel ti ayat iyo, abuyugan tinapudno apan nakaammo. Prepare ye the way of the Lord, kunana ti dya, isagana yo ti dalan ti Apo. Ni Juan nga mamunyag, napan ti Espiritu kingkuanan, napan nangikasabay jaylet ang isagana yo ti dalan ti Apo. Palintigan nyo dagiti kilo. Gaburan nyo dagiti abot-abot, dagiti lasong-lasong. Anya ti ibagbaga na di jay, dagiti kadidalan tayo, kasi na po yung mati Salcedo ako, medyo nawaya mo basit, nga man yung ikarkarit yung Santa Cruz, at na may mayat kanya, may sakampay na ngabak, ti float farid man, champion kamanin nga taga Santa Cruz, naabak kay lata. Dakam man nag-champion na, nawa mo makunayaw niya. Di jay, di dalan ko na, nahan lang nga dito dalan nga pisikal. Haan lang nga dahiti uri ti bagi tayo, nga anya ti ibagbaga na, paluntagan nyo ti dalan ti Apo. Apay nga dahiti ti kasapulan tayo. Ti sitwasyon na, di imbaga ni San Juan Bautista dayta, inadaw na ti libro ti Propeta Isaias. Kaya di panahon ni Propeta Isaias, awampay ni Apo Jesus. Kaya na nga sa before, nga umay ti mangisalakan. Di pa nang ibaga na di nga paluntagan nyo, kunamon ni San Juan, agbabawi kayo, agpabunyag kayo. Dahil ti ibagbaga na, katatanta na bunyagan tayon, anya nga ro ti aramiden tayon. Naisalakan tayon, after that, AD, kunana di ano Domini, Year of the Lord, after that, nabunyagan tayon, naisalakan tayon. Anya tinakaisalakanan tayo nga basol, di basol atawid. Nailaksid tayo ditan, naikaten. Hantay nga nailaksid angam napunasen di basol atawid. Anya nga ruti isalakan tayo tata, di bukod tayo basol. Personal basol. Dayjayon ti pakaisalakan, dayjayon ti trabahon tayo ti panakaisalakan. Kaapay nga dayto ti ibagbagana. Ni San Pablo, naglatak dato ibagana, nga ti panagururay, noulitan tayo, ti igungunam-gunam, ipapilit ni San Pablo, ti panagururay, isuday jay, mga ramid ti ayat. Kas ano manan ti agayat. Tuladen tayo isuna, kas ano panagayat na. Ni ti Diyos, ti sobra akin naman nagayat na kada tayo, awang ko matirelasyon tayo kengkuanan because of that sin after fall, kalpasan nga na nagtibasol, awang ko madaytan. Ngam, uray no, kayat tayo ti mapan iti Diyos ti imay kada tayo. Dinanon na tayo, dahil tinakamaymayat nga description na niya. Isuna tinang danon kada tayo, kasano babaen kin ni Apo Jesus nga anak na Timao, inarakop na tinakapsot abagi tayo. Iso nga nagkatawang tao. Imay dimanon, haan na tayo nga inuray nga mapangkingkwana, isuna ti imay nangarakop, tinarukop abagi tayo. Dayta ti kinamanagayat ti Diyos. Kita taga po ti panagsagsagana ko na tayo ta ito, ti maikadwa agundaway, second coming, ta imayon di first, rambakan tayo no Christmas, di first coming, na iyanakan ti Mesias, rambakan tayo dahil nga pan nakaipas ngay na, tatan ti sagsaganaan tayo, iso dayto yan, maikadwa ayaay na, anya dayto yung maikadwa ayaay na, iso nga rin dato, panangawat nanto kada tayo, pananghusga nanto kada tayo, kas anon to ti pananghusga na kada tayo. Ano uyong nga ta ni Apo Jesus? Kas ano nga ta ti kinaman ang ngaasin ni Apo Jesus? Kas ano nga ta ti kadakkel ti ayat na kada tayo, uray na kapsot tayo? Lagi po nyo ti kwa, lagi po nyo ti ibanghelyo. Anya ti rumbeng nga aramiden tayo, tapno nakasaganan to kanya tayo, ipaayumot day ta nga ayat. Kas ano ti ayat ni Apo Jesus kada tayo? Nagayat ni Apo Jesus, saan nga according to the condition of the object, wano di beloved, wano di tao nga inayat na. Nagayat ni Apo Jesus, gapo ta iso ti katatao na, gapo ta iso ti nagan na,
gaputa Jesus isuna nagayat nga han na inconsider di condition ti sabali. Kas pangarigan ko anya tinaglaka nga pagadalan. Impandakin ko ada ti tao nga babae nga prostitute. Makikam kamalala. Impanda. Kunada, kitaan tayo man, kunada kitay tao-tao ti simbaan, dadaulo ti Panguluan apapadi, mamaestro ti lintag, impanda, kitaan tayo man, no anya ti aramiden na, kunada. Tasigon iti kultura tayo, kunada dagiti papadi, no ti tao ti babae laeng, matiliwan ang makikamkamalala, anya ti kultura da, igalot da, di ayan ti public place, kas pangarigang kumaplasa, wano waiting shed nga malablabsan ti tao, igalot da, wano ikali da di kagudwa bagina, amin nga lumabas, bumansag, aging gana nga matay day ta nga makikam, kamalala. So ti kunak ka nga tanong ipakat tayo mo ti kastatata. Lama, awang nabati ang makimisan. Damot textmate da amin. Dapat nadamag ko nga na ikapitan. Apaya, Diyos ko, da textmate na manutawon na 62. Laipadas tayo nga tanya, dapat nga ta mabati. Awan samutan. Kakasya sigunti kultura da, madusa. Ngam iti sangon-sangon ni Apo Jesus, gaputi kinaman nagayat kinaman ang nga asina, haan na nga kinita di kinarugit di tao. Anya ti kunana, awan ti karbengak, nga mangdusa, manghusga kanyam, ingkanang kang agbasulen. Ingkantang kang agbasulen. So nga rod nga madamat training dagiti lektor kin akulait, at damo dagitay hanga mabalin ko maanga kunada, nga daytay, siyempre, nag-failure di mo na nga marriage, at dakad-kadwa na tatay karkarigatan na mo ti agbiag nga nalintag, mabalin na ka di ti agbasa. Tis-tingak mo ti puso dagiti agtrain-training, da kayo ti ag-decide. Apo tayo di panawin ni kwa. Kasladala na kaslinlintag, uri ka no si aasawa kayo nga agpaiso, si kakasar kayo, nalintag di biyagyaw. Pagtuladan kayo mo ilang nga pamilya. Uri ka no si kakasar kayo no, tabiyag yung mga pagtuladan. Kas ano nga DJ Apo, LGBTQ, kada mo mading, uri ka no straight ka nga lalaki, straight ka nga babae, who are you then? Sino ka kung mga manghusgakin ni kabsat mo? No tuladom ni Apo Jesus, han nga inconsider DJ. Ti inconsider na DJ puso na nga nagayat, haan nga gapo ka DJ ay ayatin na. Kanya ti kunana, nya ti karit na kada tayo. Kas di mataramidan tayo, ing kayo. Iso ti kunan ni San Pablo, kunana ni, dahito iti kararag ko, dumakkel ko dumakkel ti ayat yo, abuyugan ti pudno, apan nakaamuyo. Taaramidan yo, tinasayaat. Iso nga ti panagayat ni Apo Jesus, kanya tayo, han na nga inbilang, da tayo magamin, agbaliw, taapaya maapektaran, sigon di sitwasyon. As pangarigan ko yagin agaplay nga agasawa. Sigurado ka nga dahito nga babae ti asawa umon, one father, apay mat, naglamuyot ti sa una. Siyempre, balasang garod nga agpakpakyot. After how many years ka, apay na uma ka, Apo, makatitilang, di pala nakariing ni Apo Diyos, nakangiwatan. Aging gana nga mato, si kamo nga babae, dahito iti ayatam nga lalaki, one Apo, nagwapo, nakajel pa ilatattaa. After how many years ka mo mga kay, apaya man, naumuma akon Apo, apaya nagangdod, adapay anglit na. Kaayan na di unconditional love, idi. Ngamin, agpukaw di ayat, addapan nakaupay, ta ikon consider tayo di ayat tayo, no anya ti sitwasyon, di ayatan tayo, haan? Oh! Ngam ni Apo Jesus, han nang inbilang di nagayat gapo ta agay-ayat. Sino kadwa na prostitute apan daimpan, pinakawan na. Dagiti agtatakaw. Nga kung kunada, dagita tax collector. Natayo mo na ka, kaya mo pala dya ka-arrobang mo at mayat pala ngam na iliblibas, nagsibsibol timanggam nga palpalo umam ko, oray awan. Agpukawan di ayat. Isunahaan.
Sino dagiti kadkadwa na dagiti hangkayat ti prostitute, dagiti agtatakaw, nga kungkunada, handa nga kayat nga kalangan dagiti dagiti agkukutel at sakit na. Ngam inayat na latta idaga po ta iso ti katatao na iso ti kinapersona na. Haan nga gapo kanyada. Sugarod nga da kayo ka. no depende di jay ay ayatin nyo ka no daduma ka ay agibasar tayo iti tao ka naglaka nga madlaw apaya no ni apuro po makimisa ka orayek laje sumaro no amisan apaya suryab. Madamo sa bali nga padi orang agsersen mo nun, uy, nak makimisa, uy, agrimat-rimat mata-mata na nga bakbakatan. According to ropa mo. Kasi mo lang the same. Kasi mo lati kaarit na kanya tayo. Kas ano ti panangaramid tayo, nga itultuloy tayo ti agayat, nga min di puso tayo, kala ko parabole ko na, hyperbole ti panangibagana ni si Isayas nga, palintigan nyo ti dalan, dagitilik-kalik kaong sulnitan nyo, gaburan nyo. Anya ti ibagbaga na rin. Kas anumot nga i-apply tayo, ti biyag tayo. Di langan ti agasawa. Langan ti agkaaruba. No, dalik kaong na, nga nagkurangan di may sa, agbalin nga nalintag, no, gaburan ti ayat, di abot na. No kumano, diding ka, palitada, amo yung palitada. Oh! Nalalaing ti babaeng agpalitada, tauray rupa kakaya da. Lalaki kasi mento lang, babae ka, apo nagmayat palitada na ka. Manong layer di dyan, danto pala ako nakunanan eh. Kasi dyan danto pala ang kada. Di mat palitadaan ta di abot ka masulatan haan. Kas di mo di puso, di relasyon. No adda kurang na, no daduma, adda pagkapsutan di maysa, no palitadaan na ti ayat, agbalin nga lumantag. Kayat na nga saon, ayatem gaburam agraman pagkapsutan na. Di pagkurangan di kaarubam, ijay si sayo, no medyo adda, haan nga nasaya at nga maitid na, nga ngem no agyang ka jilik kaong namadi, ngem no mabalin yung mga palitadaan ti pannakaawat, palitadaan ti ayat, palitadaan ti kinnaasi, maurnos. Tanuday jay ti wagas ti panagbiag tayo, uray no inya nga gundaway nga umay ti mangisalakan, tatiyo umay ti mangisalakan, ti second coming haan lang nga tatangan advent, the whole year round, inal daw, di tay ammuno ka ano, no umay madamdama, talaan na tayon, ibagaan na kumakada tayo, after 2 minutes, alaang kay amin na, laman, sino mayat, kitain nyo, si kapay ako, nadagakan niya ako. No, alaan na tayo, no, kasje, tiwagas, ti panagbiag tayo, nga agkikinaasi, agay, ayat, agtitin na rabay, nakasagana tayo lata. No, kaya tayo nga palitadaan, palintigan, di dalan na, nga uri at agkapkapsot, agiinawat tayo nga agkakabsat, nawaya lata. Kakuna tayo, ti panagsagsaganaan lang at tatang advent, aging gana ti buong nga tawen 24/7 no kumando di nagbalinan nga galad. Amo iti sao nga galad? In English, geled. No habit ko na tayo ka habit ka kasla kuma nagbalin nga muscle memory laeng. Amo iti muscle memory? Nga rete ko nimpasa di bulan ko oreham mo nga pangpanggapunan ka automatic nga si pawom. Ngala ko maham mo nga ibagbagang no binansag kayo. Muscle memory da jay. Kinukas di ti ko tayo nga nagbalin nga muscle memory. Hanla ko mga muscle memory ati ayat. Kasi agrip-reply ka laeng according to situation. No muscle memory. Kasi di mo ti ayat. No agrip-reply ka laeng gapukan niya da. Tamayat di pakita da. Madi. Hang kumapay nga galad, no di iso ti kakatatao tayo. Iso ti kaunggan tayo. Nga naparswa ka, hamo nga pangpanggapan ti agayat, hamo plan-planuan ti agayat, dadtan. No dayje ti kababalin tayo, no umay ni Apo Isus ti second coming, awam mo't ati danagan tayo. Narigat tayo mo't nga maikursong iti basol, no mampay no adda nagbasol, dayje attitude tayo nga agiinnawat, palitadaan na di pagkapsutan, haang nga nagmayat.
Uray umay nga tatata ni Apo Isus na kanalan na waya di puso tayo. Anya pa iti magungguna tayo, haantay la ka di ang agay ayat, agserserbi, agpakpakumbaba because of that second coming. Tatan no, pagbalinan tayo nga habit, tibiyag tayo, nga hampay ka nga habit, kurang daya habit. No, iso ti pagbalinan tayo nga katatao de tayo, anya ti benepisyo na, nawaya nga biyagaan. Nakaturog kay saan? Nanamay nga biyag. Nagrigat ti tao nga, agbiag nga adda kaap-apan na ha? Addan samo, dagiti talaga mga tattao nga di agmalem ka, nagsakit tinakam da no awan makaapada. Wan, adda dagiti na iyanak. Kita jipos na agmalem, addalat ta kaap-apan na. Kano makita mo kumajibiyag mo, awan ti kaap-apam, kaya yu ti agpinnakawan, ori yu pamilya, hanga nagwaya, nagnamay, ngam no kaapam laod daya abagatan amyanan no rumwar ka agap-apot ka inutangam aming nga tiyendaan di sa bali nga baryo gumatangam muntang ka makautag di ka kaaglemlemengan takaapam mo dagitan nakautangam ngam no jay biyag tayo kanawaya hanga nagragsak tingarod nagmayat ko mga pagkakitaan ka no sumungsungad ka kaumisem da wow datanin ngam de ore dagi chismosa sumungsungad ka nagsisina da dadanin tayaw no ko yapaw korimaong ka nga ta hanga nagmayat no daytay agbibiyag tayon nga awan ti kuanan sausawer na da nagkamali pinakawan mo no nagkamali ka agbabawi kan hanga nagmayat nga tibunga na dayjay naginawa nga biyag makaited ka pay ti ginawa ti lubong no agay ayat ka tumultulong ka ti panagginawa ti lubong. Ngam ka nga agay ayat, amumon no niya maitultulong, maititid mo tilubong. Itaka ko na nalaya, si itka. Kitat nakakabsat, di pa nagsagsagana ko na ni San Pablo, tapno nakasagana tayo nga kanayon, hantay pampanunutan di second coming, ti ko mapanunutan tayo, di jay wagas ti panagbiag tayo, wagas ti panagayat. Kas ano ti panagayat ni Apo Isus, haan na nga inconsider da jay tattao, di condition da. Han na nga inconsider jay kasasaad da, ti inconsider na jay puso na. Iso nga uray sinno nakaya na, uray sinno inawat na, uray sinno napakawan na, taapaya iso gamin ti katatao na. Hantay mo't ang agbalin nga Jesus, malaksid no Jesus tinagan mo. Narigat ang aramiden, nga mabalin nga padasan, mabalin nga ikarkarigatan, mabalin a praktisen. Tanuday jay ti biyag tayo, uray ka no umay tatata, manghusga kada tayo ta mangisalakan awan ati danagan tayo ta nakasagana tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaan iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak nga po ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol.
namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napnuan talik iti amaloktan tayo dagiti puso tayo ket agkamang tayo ken kuana nang runa kadagitoy panawon ti sulisog ken riribok agkamatalik tayo babaan ti panangibaba at ni San Juan ket kuna tayo ipaay mo kada kami tinabara a panagayat mo Apo. Agpaay iti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, religyoso, ken dagiti laygo amang idadaulo ti simbaan. Ta iti panagtitinulong tayo ngagtrabaho, mapabaro ko ti simbaan, iti laksid dagiti adu amang tiped kadagitoy aganwat. Ku mararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno, national ken local. Tababaen ti grasya ti Dios, endenganda kuma dagiti tao nga umar-araraw, ken mawaw ti nasaya at aserbisyo. Tapno makalungaw ti pagilyan tayo iti kinapanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti parokya tayo, ta iti yaasideg ti yaay ti Apo. Mapabarutay kuma dagiti kari tayo idinabunyagan tayo. Tapno intun umay manen, may karitay to kuma nga umawat ken kuana. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti kinapanglaw ken gubat. Tapno dida mapukawan ti namnama iti ragsak, ti panagururay ti dadateng ti Apo amang salakan. Nga isu ti mangwayawaya ti amin a problema iti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti familia tayo. Tapno agari kumati kapya, ti Apo iti baet tayo, ket may pasdek, iti pagarian na ti kinapudno, kinalintek, ken wayawaya dito'y pagilian tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ipaay mo kada kami, tinabara, panagayat mo, Apo. Denggam dagiti kararag mi, Apo, iturong nakamkuma, itinaragsak, apanagururay mi, tilawag, ti kinasantom, ken ayat mo, tapno si pupudno kami, amangawat ken ka, iti puso mi, inton umay kan kada kami, dawatin mi da ito'y gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Isang dami
ko, umay ko idato, ken pa Dios ko, kas pagyaman ko, kinahimba ko. Initay to'y abi sa pagyaman, Apo iyawat pinanunod adaton, sapay kumatatagaikaryan, nga umawat di pagikendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na maep-ep kumatapungtot mo o Apo babaan dagitoy daton dagitoy adaton ken napakurang akarkararag mi. Ket no pay saan nga umdas ti bileg ti kaikarian mi, saranayan na kamkuma babaen ti panalaknib ta kaasim, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pod noonay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami, iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso ididamo na ti imay, inkawes na ti lasag mi anakurapay, ket sinongpot na nga intungpal, dadi inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakam ti dalan ti pan nakaisalakan, tapnon inton pidwa na ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isunton ti inkam panangawat asilalatak ti insagot na akinagasat, iso nga inkarina ket namnamaen mi asiriridam. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin apasan, ilang ken daganan tuna, iti pagkainay-nayan. Pod noon ay Apo, abiig ka a kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paimo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, ama ipaay kada kayo.
Kastamat akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, Ken ninta panagunga, Inda kamin salata, manubot isang alubunga. Inda kamin salata, manubot isang iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo mararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami sa nilangit, anay daya, kailangan mo.
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol, may ilisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nudigat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Cordero de Dios, amang punas basbas. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salae nga saom, mapaimbag ton ti kararwa.
Umararag tayo. Itatanaawat min ti taraon a maipaay iti kararwami, dawatin mi kan kaapo, ta iti pannakiranod mi iti daytoy a misteryo. Isuro na kam kuma a mga misig, iti umiso a serbi dagiti banbanag a naindagaan, ket tarigagayan mi asiriregta dagiti na ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti nasanton a misa maituloy ti training panagadal dagiti agtarigagay nga lektor ken acolyte Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kuma, timan nakabalin ken manangaasi a Dios, da kayo amamati iti daytoy ayaay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nanto manen. Papigsaen na kay kumati pamatiyo, pagasaten na kay kumati pananginanamayo, parigtaen na kay kuma iti panagayatyo iti Dios ken iti padayo a tao. Iti kasta da kayo nga agragragsak ita ti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasaten na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Send